Swastiastu, semeton Basa Bali Wiki, matemu malih sareng titiang Gus Arya ring podcast druéné ring episode kaping lima nggih. Semeton, niki titiang wénten tamiu driki kalih. Niki titiang niki sami niki keni dampak Covid niki, Covid-19. Ipun makakalih kélangan pakaryan kénten. Duaning niki panglalah Covid-19 puniki ring Pulo Déwata, makéh anaké kélangan pakaryan. Nah, pagantian titiang niki sareng kalih sampun telung sasih sampun ten makarya. Mangkin ipun kantun mataki-taki mangkin ngrereh pakaryan sané anyar kénten. Sané saking Péjén niki Putu Surya Kusuma. Kusuma. Nggih. Punapi gatra, Putu? Nggih, becik-becik. Nggih, Om Swastiastu. Swastiastu. Malih siki Gedé Girindra Sinadu, Om Swastiastu, Gedé. Swastiastu. Gedé kan nggih? Nggih, Gedé Danes. Seririt napi ya? Tiang Seririt Patemon niki. Oh, kénten. Péjéng? Nika tiang uling Péjéng Tengah. Oh, Banjar, kénten. Intaran nika. Niki. Gedé napi karyané mangkin? Tiang ten wénten karya napi niki setelah Covid. Jak, anu rasanya dirumahkan selama 2 bulan itu aja berat rasanya. Berat rasanya. Sebelum Covid, sebelum ya, Covid. Normal dan astungkara nika polih sehari, polih ya kecukupan lah. Sing sesari. Polih sari. Nggih, polih sari. Sing sesari. Maksud, nggih, nika setelah Covid niki, nah, mulai nika agak meredup, penurunan, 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 akhirnya di-cut dumun selama 2 bulan. Oh, mangkin nuju jumah ya nih. Nggih. Mangkin kari di rumah niki, di jumah selama 2 bulan sambil nunggu panggilan balik gitu dari kantor. Rasa lumrah kan, nah. Do basa Bali alus Sukasari, no. Tiang kan nyanggra pamiarsa, nah. Nggih. Ngangkat. Men Putu ija magaé? Men titiang nika tiang guide kebetulan. Oh. Guide nika di salah satu perusahaan perak nika di Gianyar. Ya ampun, sebelum Covid nika, nggih, untuk pemasukan nika astungkara lancar nika, ten ada, apa dané, masalah nika. Nah, ampun setelah Covid nika muncul nika, berimbas nika ke Bali, nika mulai penyusutan pegawai nika. Maksudnya, kita perlahan-lahan nika tamu nika berkurang sedikit demi sedikit. Nika untuk magaé nika untuk bulan Maret awal nika magaé biasa, cuman ampun setelah dilihat nika keadaan di sekitar tongos magaé, nika ampun polih sepi. Oh, sepi. Nika nggih, ampun pegawai nika masih magaé nika ten jelas masih karena tidak ada tamu nika ampun. Apalagi Bali nika pariwisata kan diandalkan nika untuk saat ini. Nah, setelah Covid nika berimbas ke Bali, nika tiang sebagai salah satu guide, salah satu anak yang bekerja di salah satu perusahaan perak nika ampun dirumahkan selama kurang lebih nika 3 bulan. Nika 3 bulan. Maret, April, Mei nika ampun freelance nika. Nah, setelah punika tiang mencari beberapa tambahan nika untuk ngisi pemasukan nika, ampun sambilan kuliah masih nika ampun. Tiang mencoba nika untuk bantu-bantu, ngidang bantu ortu, bantu orang tua jualan nika ampun, pedagang di peken nika, peken Badung, pedagang sayur nika, buah nika ampun. Pidan di jam karya di Ya, UC Silver. Oh, nika guide? Nika nggih untuk guide freelance, guide freelance. Oke. Itu untuk menemani tamu, ampun nika belanja, nika tiang bantu. Oh, guide-nya kéné modelnya. Sales. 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 Nggih. Tapi cuman kéné, salesnya di sales galeri. Dia adanya di ruang lingkup ditu, nggih, kan? Ruang lingkup, ampun, ruang lingkup perusahaan nika, gitu, ampun. Nika guide lokal istilahnya. Oh, gitu. Ampun ring bulan napi kéné? Nika ampun tiang, nika Maret. Maret. Maret tiang ampun dirumahkan. Tapi liu masih pegawai itu. Nggih, ampun lumayan. Oh, iya, iya, iya. Mangkin mana, engkén kéné penghasilannya? Untuk saat ini nika, setelah dirumahkan nika untuk penghasilan. Bahasa Bali biasa kan? Nggih, untuk penghasilan saat ini, tidak selancar sewaktu pidan karena beberapa pemasukan kan mungkin untuk dari nika kan pemasukan utama nika nggih, belum dapat pemasukan nika tiang coba untuk mengisi waktu nika dengan bantu orang tua jualan nika, medagang sayur nika ampun ibu bapak nika medagang yéh nika ampun bantu mengantarkan ke pelanggan, misalnya kita rumah, misalnya ada tetangga nak ngidih ngantar yéh, tiang bantu jualkan atau antarkan dengan motor nika ampun dijualkan. Nika untuk keuntungan nika lah boleh maan rezeki nika ampun. Dan untuk saat ini kebetulan tiang mahasiswa, tiang ada masih freelance desain. Seni desain mungkin ada website-website nih misalnya butuh klien atau modelnya butuh desainer, tiang ngidang bantu untuk membuatkan desain nika, misalnya kartu nama, nika spanduk atau ampun nika flyer nika untuk nanti yang bisa dibutuhkan oleh si klien, misalnya ya untuk buat kartu nama nika tiang tinggal buat di website nika ampun. Istilahnya bekerja di rumah. Mungkin berarti anu apa ya? Pegaén ampun wénten. Pegaén untuk saat ini wénten nika mencari pekerjaan sambilan untuk mengisi waktu sebelum megaé nanti. Pidan di pas megaé di UC Silver itu kan Batubulan ya, misalnya ya. Batubulan. Nika kan sik cabang nih. Ada bén di cabang untuk mana? Untuk nih tiang nawang nika di Batubulan nika ampun. Ini kan nak ngelah kan nak Bali. Nak Bali. Nak Bali. Nak Bali lah. Nak Bali. Beli aja. Men tiang nak Bali, tiang ten uning sih nika pasti nih nika. Aslinya dari Tapi asalnya yang mencelep ke apa, ke UC Silver kan tadi perbatasan Denpasar ya. Iya, ya, Gianyar. Ya, Gianyar. Asalnya mencelep kamu cara mencelep ke swarga asalnya. Perbatasan dua, pikiran dua gitu, Pak. Pikiran dua, singgah. Berarti di tengah nih tongos Silver kan? Di oh, Silver. Silver. Ada masih restoran. Oh, ada restoran. Pabriknya langsung ada masih. Soalnya itu kan sistem kerjanya nika langsung nganter tamu dari produksi perak sampai nanti selesai, sampai suud nika baru ajak ke galeri untuk lihat-lihat hasilnya. Kan ada pidan iklan anu gedé di muka niki. Iya. Di Kan nika ngelah UC Silver. Iya, kan? Iya. Ada misi capung, misi capung. Iya, ampun misi dragonfly. Capung, naga, si naga. Oh, berarti nika ini tengah UC Silver nika nak ya nak macelep nika ya modelnya tur engkén carane ngaé kéné. Ya, betul. Artinya tukang-tukang nika ngenah gitu. Iya, nika ampun pertama kali teka tamu nika. Tamu nika diajak untuk keliling mangkin. Pertama nika nepukin areal di tongos itu. Setelah itu ke pabrik nika nepukin nak megaé ngaé perak nika ampun. Setelah ngaé perak nika ya ke galeri ngidang mabelanja ampun untuk produk-produk lokal uling itu. Yang bahasa asing gitu, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris nih. Bahasa Cina gitu kan? Bahasa Cina, untuk bahasa Cina nika ampun ngidang tapi tidak sebisa bahasa Inggris istilahnya. Ten begitu lancar. Nggih, ya, ten begitu lancar. Oke, betul. Karena itu perusahaannya itu kan langsung apa namanya istilahnya, karena tamu Cina yang dominan. Bahasa Bali. Artinya cut, cut, cut. Cut. Ulang. Oh, tapi sadu deh, sadu kan. Nenek lah. Nang gedé drika masih megaé? Yang itu. Itu masih megaé sebagai part time. Iya, freelance. Oh, sebagai freelance. Guide masih? Guide masih sales galeri ya. Iya, freelance masih patuh ya, dua kali. Benar bisa bahasa Rusia kan ya? Oh, bisa bedik-bedik, kidik-kidik. Betul bisa bahasa Rusia. Rusia nika ampun, ten nika ampun beberapa nika bahasa. Rusia beli Rama lebih ngerti. Yang bahasa Rusia, bahasa Spanyol ngidang kidik, ya, bahasa Jepang kidik-kidik. Nah, yang penting ngidang ngatang tamu kemu kan. Itu poinnya. Tapi liu pidan, setonden Covid niki tamu dija liunan? Tamu Cina. Tamu Cina. Tapi anaknya meli perak nika biasanya kan perak lumayan masih mahal kan? Lumayan. Tapi nak liunan nak Cina meli. Dia ampun, nika bervariasi nika karena berapa mungkin kan tamu tidak dari satu negara saja ampun, mungkin ada dari Amerika, nika Arab, Nika mungkin Asia, Cina, model Malaysia, atau tamu lokal, kadang mungkin untuk kemudian nika kadang bervariasi, nika tergantung aja tamunya suka, dia langsung belanja. Nika pun. Ngomong-ngomong, tiang nak, saya masih ke Pejeng, pidan. Nggih. Pejeng nika tiang saya ke museum nih. Nggih, Museum Purbakala nika. Nggih. Kan nampak di rumahnya. Nggih. Di Dajan nika bemedik kan, Penataran Sasih. Wénten kan, wénten jalan nganginang rika. Oh, itu Banjar Intaran dah nih. Itu Banjar Intaran. Tiang rabin tiang di Banjar Pande. Banjar Pande masuk daerah, nggih, masuk wilayah Pejeng nika. Nah, nika. Itu maksudnya tetangga istilahnya kan empat banjar nika. Empat banjar. Intaran, Pande nika ada Banjar Patemon nika pun nika satu wilayah Pejeng tapi terbagi kangin kauh kaja keluar. Ah, niki pun luas masih Pejeng kan. Oke. Liu nak bertani drika? Untuk daerah nika, untuk masyarakat lokal, nika ampun bertani. Itu untuk masyarakat nika ampun tiang nika merantau, sana umah asli nika di Pejeng, tapi ampun mencari pekerjaan di Denpasar nika. Oh, mungkin, tapi adanya selama megaé di Tongas, di gaé nika, nggih. Ngoyongnya di Denpasar. Di Denpasar. Oke, kan ajak rerama. Ajak rama, ajak orang tua masih. Ya, kuda mas semeton. Yang ajak dua, ajak adi masih. Ajak adi, adi em, adi em, adi Jani megaé, cuman ampun pulih dirumahkan masih ampun. Oh, kena Covid masih, anu kena dampak Covid. Nggih, kena dampak Covid masih. Sementara dia sehat nih. Nggih, sementara sehat. Adik ring jam megaé? Adik menurut tiang nika megaé di kelistrikan ampun. Proyek-proyek untuk kelistrikan, cara engineering. Untuk tamu, modelnya cara hotel. Villa. Nggih, ke perbaikan, ke perusahaan langsung. Biasanya di Canggu rame. Nggih, nika ampun kantor nika Kerobokan. Di Kerobokan, oh, Bapak nika ampun. Nggih, Bapak nika. Kerobokan, tapi ben Pantai Berawa. Nggih, nika ampun tadi tuh kantor nika. Oh. Men Gedé di jak kuda mas semeton? Tiang jak Padidi. Jak Padidi. Nggak aget sih masih. Ini ngekos kan ya? Ngekos tiang di Sidakarya. Sidakarya. Men jani si penghasilannya kene ngekosnya kan. Tapi yang butuh kan santai ada rerama. Iya, ada rerama. Cuman untuk kebutuhan tiang pribadi nika ampun diusahakan untuk cari sendiri nika ampun, cari polih rezeki pridian. Kalau tiang sih ya agetnya tuan rumah baik. Cik yang diberikan artinya kompensasi, apa namanya, untuk selama Covid, waktu tiang sebelumnya kerja tuh kortingan, potongan harga. Nanti setelah Covid nanti juga dapat kortingan. Karena kebaikan tuh be dadene tiang membantu bersih-bersih di areal kos. Biasanya kuda mayah kene, mayah kos? Sekitar 700-an lah. 700? 700 ribu. Ada TV nih? Sing misi fasilitas tuh cara. Nah, Buleleng biasanya bahasanya kene, tapi ya baik gitu. Agak teguh biasanya. Saya Buleleng kan agak apa tuh nah? Ya nak Bali Selatan orang agak kasar. Ah, oke. Apa ben seririt gitu. Agak panas kon. Cuman biasa kan gitu sih. Ya. Bahasa seririt nih. Ya, sing kengken gitu. Oke. Nah, bahasa Bali kan nak kene. Ada dialek nih, dialek Gianyar len, dialek Badung len. Tiang ling Badung kan kene dialek nih. Di tiang ampun polih Gianyar ke kene masih ampun dialek Gianyar nih. Kene spesial ya. Yang cara raga tuh intinya be man tulung ini tuh be seririt tuh. Tulung ini be ajak kene tuan rumah. Tulung ini ajak tuan rumah. Artinya selama Covid dibantu untuk gininya man potongan gitu. Setelah Covid juga akan dibantu karena tiang juga karena raga tuh saya nulungin tuan rumah gitu loh. Saya nyapu-nyapu lah, bersih-bersih seperti itu kan. Jadi ini tuan rumah tuh ngelah masih gini rasa terima kasih aja. Pedalemnya gitu. Pedalem gitu loh. Jadi ini ya setengah itu nyen gampang ya Pak gitu. Gitu apa? Men ditu di kosnya liu masih nak megaé di Kena, artinya kena dampak Covid, ya, pariwisata. Ada sih, cara timpal tiangé Déwa, anaké uli ija to adané, Klungkung. Ia kan magaé, apa adané, transport di airport. Magaé transport. Terus begitu kena masih dampak. Tapi agetné sing kéné ya. Sing potongnya artinya ajak perusahaan dirumahkan, di-PHK gitu. Sing. Ya masih diberikan kesempatan kerja, biasanya ya magaé bulan tuh ping 15 gitu misalnya. Jani ping 10, ping 7 karena efisiensi gitu. Karena pemasukan sing ada, kéngkénang pang ngajih full kan. Nah, syukurnya gitu ya. Artinya dibantu perusahaannya, perusahaannya ya. Jani setelah Covid, mulai ya di timpal tiang itu, timpal raga tuh dipanggil bin untuk magaé lanjut karena mulai kan domestik, tamu-tamu domestik mulai ada lah gitu. Timpal tiang di airport masih ngorang gitu di domestik, be ada nih mulai apa adané istilahnya kehidupan be mulai gitu loh. Jadi penghasilan be mulai ada bin nambah-nambah gitu. Oh. Sing ada anu rencana dadi petani apa? Di kampung sing ada carik? Wih, mah raga carik betelah anggoné bangunan-bangunan gitu, bangun ngaé hotel, be ngaé anggon villa, jeg telah be. Seririt. Seririt. Ada villa Seririt? Ada. Oke, di bagian apa adané, désa apa adané, anu, Mayong, apa adané? Mayong. Mayong. Mayong kan nu masuk Seririt. Itu kan oh, villa ada itu. Villa-villa private gitu loh. Adanya kan ada rumah subsidi bin jani Seririt koné. Nah, mudah-mudah gati koné. Mudah-mudah gati no. Dot mana. Cuman modal nu ngalih-ngalih malu, ngumpul-ngumpulang malu, pang ngidang yang, nah, astungkara maan modal ngidang meli umah subsidi kanggoang malu jumah nang. Umah di Seririt magaéné di Denpasar. Nah, pang artiné pang mulih, pang ada kéné anggon ngijeng gitu loh, anggon istirahat kan. Heeh. Makanya nawang ya, astungkara gitu lah. Rencana nih, Om. Oh, rencana. Rencana. Péjéng nak biasanya terkenal ya, apa nih terkenal di Péjéng? Nika ampun di Péjéng biasanya nika wisata ampun nika ada. Nika pura masih ampun polih bak nika pura. Nika untuk pertanian nika di Péjéng nika untuk sawah nika ada. Nah, nika tiang untuk pemasaran nika ampun mungkin oleh pemerintah ngidang dibantu nika ampun untuk pemasaran petani lokal nika kan untuk memajukan masyarakat nika ampun né bertani nika sampun masih menggerakkan nika generasi milenial nika ampun untuk tertarik di bidang pertanian ampun nika ten polih harus jadi petani ten, mungkin bantu buat modelné program atau sistem untuk membantu petani nika atau kebijakan mungkin untuk membantu petani supaya ke depannya petani ngidang terbantu untuk penjualan dari petani nika. Pun membantu petani nika, membantu pemerintah nika pun ngidang. Soalnya kan nak generasi milenial jani kan lebih melek teknologi nika ampun dari sosial media nika ampun dari internet nika lebih ngerti lah nak milenial ketimbang nika polih petani nika kan agak sampun lingsir nika untuk petani nika. Nggih, tiang masih sai kéné. Jogging biasanya sanja-sanja gitu, ke carik-carik. Kan liu jani jogging track. Iya, jogging track nika ampun dijadikan tongos untuk jogging nika kan. Jogging dulu truna-truna, bajang truna gitu. Tiang kan ba sing truna gitu. Cuman nu demen jogging. Iya, nika ampun untuk kesehatan nika ampun. Kesehatan. Cuman ya, yén tepuk-tepuk sih di jogging tuh enak matekap di carik gitu, memang traktor nak tua-tua biasanya gitu. Nika. Nak truna-truna di kéné ba ngoyong, di motor ba ngoyong gitu. Kadang-kadang jené musik motornya gitu, ngoyong gitu. Ada yang magaé nak tua-tua gitu. Yang tiang berpikir masih bener. Yén bin pidan né lingsir-lingsir né sing ngidang bin. Bin né nerusang nika. Né nerusang né. Man cucuné dadi, cucuné magaé di hotel gitu jani. Iya, ampun. Yén kéné nah, kenah-kenahan tiang. Cucuné di hotel magaé. Oh. Mula ja luung ke, sing kena endut sih gitu. Cuman Carik ini nyén pidan. Nggih, nyén ngurusin nika, carik nika, apalagi untuk keadaan saat ini nika carik yang paling, apa adané, petani nika yang tidak terdampak nika untuk Covid, karena kan petani nika ampun bekerja di sawah. Nika ampun kan bekerja nika kan ampun tidak terganggu istilah nika untuk saat ini. Nggih, saat enti-entian soal nika ampun kan jaga jarak nika ampun masih, soalnya kan cocok nika jaga jarak masih ampun. Nah, tapi nika mungkin digerakkan nika anak muda mungkin untuk sadar untuk bertani nika. Dia kan hanya tidak malu istilahnya untuk punya profesi nika petani, kalau misalnya ngelah orang tua atau sing tetangga nika ampun profesi petani nika ngidang dibantu lah istilahnya untuk penjualan nika ampun nika untuk membantu nika anak lingsir untuk dapat penghasilan nika. Yén di Pejeng truna-trunané nu nyak kéné ke carik. Nika untuk ke carik nika ampun nika membantu nika ada beberapa nika untuk membantu orang tua nika ampun untuk ngangkut hasil sawah atau hasil tani nika kan nyep diolah nika ampun untuk menjadi padi nika ampun nanti nika ada. Cuman lebih ke untuk daerah nika lebih ke pariwisata nika karena Pejeng ini kan ya Ubud nika, Pak, nika. Nggih, mungkin anak muda jani mungkin lebih tertarik nika ke bagian Selat anu kan nanti ada itu di Tatiapi. Nggih, Tiapi ada. Oh, Tatiapi. Sap yang nggih. Sing orang Tatiapi gitu. Nggih, Tatiapi ya, Tiapi nika ampun. Ini ada agak Nggih, jalan agak nanjak nika. Tembus di Pengosekan. Nggih, agak ekstrim jalan nika ampun tembus nika. Lumayan. Nika nyup tembus di patung Arjuna. Arjuna. Nggih, yang bepanah nika, nika tembusan. Nika masuk daerah Ubud nika. Nah, ampun nika anak muda ya ditu tertariknya ampun ke Ubud nika. Karena kan di Ubud nika pariwisata kan terkenal nika di Ubud. Pejeng paling Pura Goa Garba. Nggih, Goa Gajah. Goa Gajah. Pantaran Sasih, Suling Jagat nika. Budayanya liu soalnya. Tiang demen ke Pejeng karena warisan budayanya kan masuk UNESCO. Nggih, nika ampun masuk UNESCO nika karena beberapa warisan nika kan batu atau apa arca nika kan pun Pura Penataran Sasih nika kan Pura Bulan nika di Bali kan ampun karena ada arca nika, arca bulan nika yang dikeramatkan nika ampun. Bulan ulung. Nggih, nika bulan kepercayaan nika bulan ulung di Pejeng. Nggih. Nenek moyang kok ampun mungkin karena ada apa namanya, peninggalan nika ampun itu ampun dijadikan bukti bahwa Tapi nu ceritanya itu. Untuk Artinya cenik-cenik aja nih nawang tuh ceritanya. Untuk saat nika ampun daerah nika mungkin nawang, tapi untuk daerah cara tiang nika merantau ya mungkin agak-agak kéné nika agak sap nika ampun. Ini untuk lokal nika ampun pasti. Tapi nu ceritanya kan ya? Nu ceritanya nika. Terkenal ya. Nggih, nika terkenal nika. Amun bulan ulung bulan itu sing tawang. Bulan sing Pejeng joh dak Seririt. Oh, kayak kenang mana? Seririt itu apa ulung di sana? Cengkeh. Sawah. Sawah nika. Anggur. Kan gitu kan ada petani anggur soalnya masih. Tapi ané raga cek gasene ajak timpal raga di Seririt bahwa sebagian ané petani-petani anggur tuh sudah mulai apa nih tergerus oleh pariwisata juga gitu loh. Jadi ini ada nih sebagian mempertahankan karena mungkin ya ngelah pasarnya seperti itu kan. Dadine dia ya mempertahankan anggur-anggur itu anggone ngaé wine, minuman-minuman sejenis itulah. Jadi ini ya sebagian tempat nu ada nih bibit apa budidaya anggur. Cuman untuk masalah cara ke uma atau ke sawah itu asalnya berkurang. Kurang. Muda-mudine jani itu. Nah, sing nyalahang mungkin karena apa dah nih, zaman modern lah orang gengsi ke tegale gitu. Nyemak-nyemak apa nulungin ke sawah gitu loh. Ya gengsi sing cara pidan lah. Nek pidan kan demen ajak ke tegale. Iya, pelayanan, pelayanan, pelayanan sawah. Ini kan di sawah-sawah tuh loh. Itu pelayanan ajak orang tuane, nah, nulungin kidik-kidik kan. Cara jani ini asa nanges sing ada nak bebedik. Di Buleleng biasanya masan layangan, ya kan layangannya. Gede-gede biasanya cara Badung. Sing asane. Sing, layangan biasa kan, sing cara dini. Sing cara Paling dini. Ane demen di Buleleng tuh kan mekorotan ya. Iya, di Jedijo tuh. Dini masih. Nggih, nika ampun Keseruan nika ampun nika. Ampun nika né pegat layangan nika, nika kalah nika. Cuman di Pejeng nu ada kéto. Layangan nika untuk saat, untuk nika jani nggih, layangan nika bek untuk mengisi waktu nika kan. Ada beberapa nika jadikan ladang bisnis masih ampun. Nika layangan nika kan. Caranya? Nika ada misalnya timpal nak mesen, nika ya mesen layangan. Nika timpal tiang mungkin ada né ngaé, sekali né ngaé midang lima layangan, layangan celepuk, ini midang mecet, ampun plastik nika. Nika setelah nika pragat layangan nika adep ke timpal nika. Ampun timpal ngelah warung, adep nika di. Kan anak cenik nika ampun tertarik nika ngelah layangan nika kan jadikan ladang penghasilan tambahan istilah. Rencana ke depan ya kan nih. Yang misalnya, jadi kan memang sih ba mulai new normal sih kéto. Iya. Cuman nu pariwisatanya nu kéné kéto. Nu kolaps lah orang. Kolaps. Yén rencana ke depannya kan Gedé. Yén raga berpikir kar muka usaha, usaha kecil-kecilan, cara muka bisnis clothingan gitu. Karena sing selamane raga bisa megaé ajak anak. Sih gitu. Sing selamane ngidang megaé ajak anak. Dan ini berpikir untuk muka usaha kecil-kecilan. Nah, cara usaha yang trendy, cara janine kan clothingan gitu. Terus layangan, mesen layangan, layangan, bisa dagang buah gitu. Yén raga pedidi rencananya kar muka usaha clothingan lah. Gitu. Jadi ngelah brand pedidi, ngelah desain pedidi. Dan terus kar adep ke timpal-timpal gitu. Nah, ini nasi gorengnya, pamiarsa, ampura niki tiang ajeng nika nggih, tiang nunas. Nah, bisa, bisa. Iya, iya. Suksma nih ngidih galah aja nih bedik nih. Iya. Yén Putu yang kan rencana. Nah, mun tiang nika setelah rencana setelah Covid nika, ampun nika setelah tiang nika ningalin keadaan sekitar, nika dari beberapa mungkin usaha, mungkin tiang berpikir nika untuk ampun bertani atau berkebun. Nika berkebun dalam artian nika, misal nika tiang ngelah lahan, istilahnya beberapa, misalnya di belakang rumah istilahnya kan, belakang rumah ada lahan berapa meter istilahnya nika, nika tiang mungkin berpikir untuk mencocok tanam misalnya nika mangga, ampun pohon mangga atau pohon buah nika, buah-buah macam-macam. Nika tiang setelah nika buah nika matang, tiang ngidang jual adep nika ke supplier, misalnya di Pekan Badung atau di pekan nika di Denpasar, tiang ngidang adep. Nika sambilan setelah nika new normal, nika kan tiang megaé biasa polih sambilan nika ngelah lahan belakang rumah nika tiang polih nanem nika, nanem buah nika atau sing nika nanem beberapa nika tumbuhan yang ngidang berbuah untuk dijual enjep untuk ke supplier atau sing ke pedagang nika. Nika ampun istilah nika memanfaatkan lah nika dari setelah tiang lihat kondisi nika ampun Covid saat ini nika untuk buah atau sing padi nika kan tidak begitu terdampak untuk Covid nika bisa dijadikan kesempatan nika untuk dijadikan sebagai penghasilan. Mungkin ke depan nika misalnya ada kejadian nika kini tapi usahakan tidak, misalnya ada seperti ini lagi bisa dijadikan pelajaran nika ampun untuk memanfaatkan ke tumbuhan lokal atau penjualan buah nika ampun untuk Buah lokal. Iya, buah lokal nika. Itu kan untuk misalnya Galungan, Kuningan, Odalan nika buah sangat dicari. Mahal biasanya langsung. Iya. Naik tuh ya. Iya, biasanya. Oh, gitu. Iya, biasanya kan. Buah busung. Iya, nika. Iya, nika ampun dijadikan apa dah nih? Jadi peluang. Ini busungnya uli kéné koné, uli Kalimantan. Uli Banyuwangi kena busung teka. Teka malan jangan. Artinya ya nak Bali nih, yang cara tiang sih, cara tiang. Ya nak Bali nih nyidang hidup uli tanah pedidi, Iya. Luwung ya. Iya, nika ampun untuk dari misalnya yang ngelah tanah atau yang ngelah usaha nika, kenapa dimanfaatkan untuk nak lokal nika Bali. Misalnya perekonomian Bali bergerak nika untuk sektor lokal, tidak dari usaha pariwisata saja. Karena setelah nika kan bisa jadikan pelajaran, ampun udah dilihat di beberapa pariwisata nika tiang tepuk banyak yang berdagang nika setelah ya dirumahkan, mulai berpikir nika, nika mendagang di bak-bak mobil nika ampun, kan untuk bertahan hidup juga. Nah, nika bisa jadikan pelajaran supaya ke depannya, mesti misalnya kejadian seperti ini ada lagi atau nanti bisa dimanfaatkan seperti ini supaya tidak sih. Yan kéto raga setuju karena setelah Covid ini ya, raga tuh berpikir Bali cuman mengandalkan pariwisata kan. Sedangkan kenapa di sektor ané lén tidak dikembangkan juga seperti Surya bilang nika, buah lokal kita kan masih punya lahan-lahan untuk itu. Petani. Jadi da makejang telanga lahan gumi Bali né anggona villa, hotel. Hotel. Ya bukannya melarang sih, bagus, bagus. Cuman ke depannya kan Iya, jangka panjang raga nih perlu gitu loh. Raga perlu untuk busung, daun biu, terus buah-buahan, ané lénan kan pastinya penting masih, apalagi di gumi Bali né cara jani kan, adat seperti upacara adat di Bali kan pasti liu kéné loh, ngalih buah gitu. Ya, buah gitu. Buah, ya, busung, busung gitu. Pasti tuh, pasti. Tiing, tiing, ya. Nah, buah aji sebenarnya jak leluhur ya. Nah, alami-alami anggo gitu. Nyanan pang daur ulang sendiri di alam gitu. Tapi alam harus lestari masih kayak. Yén cara tiang sih di Tri Hita Karana itu kan ada parahyangan, pawongan, palemahan gitu. Parahyangan tuh sirah nih. Pawongan tuh basang nih. Palemahan tuh batis nih. Batis nih. Nah, jadi palemahan tuh tanah sih gitu. Tanah kan tongos raga mapijak, iya, mapijak nika ampun. Jadi tanah aja nih hilang di Bali. Cenik bae, sing nang jalan ya. Ah, benar, benar. Gitu. Ya nika perumpamaan nika seperti keadaan saat ini nika. Sing nang jalan ya basangnya gedé. Iya. Raga. Iya, basangnya gedé tapi ampun pijakan nika cenik-cenik terus ya berkurang, berkurang, berkurang. Karena obesitas dari ini. Tuh. Kan dari ini cara film kéné tuh, film Wall-E itu. Oh, nika perlahan-lahan nika ya ampun karena lebih ke menonjol satu aspek, satu bidang saja. Jadi ini bidang lain ditinggalkan setelah nika. Timpang dari ini. Ini kan raga di pariwisata kan anu sebenarnya pawongan. Ngaé villa, ngaé hotel pawongan untuk manusia gitu. Nah, alam né jadi cenik dan sayang cenik. Dan ini lahan nika semakin ke depan nika kan tidak bertambah mungkin, justru semakin berkurang nika untuk ke depan nika. Di duktang ben. Saja masih Bali semakin padat sih gitu. Lahan pekerjaan memang ya liu dari ini. Cuman gitu. Orang bicara Jakarta mini, bo. Semakin padat penduduk, terus orang mau Singapura mini sih. Ah, Singapura mini. Singapura mini, mini masih. Mini, Jakarta, Jakarta mini kan. Semakin padat. Cara jani orang di Denpasar, kehidupan di Denpasar kan semakin padat, liu pendatang baru, terus begitu, apa adané, liu umah-umah kos, umah-umah kos dan segala macam semakin padat, otomatis pasti bo macet. Tuh ngeranang macet dadiné. Iya, poin nika jani, nika Bali kan karena pariwisata kan dilirik nika ampun ten uling masyarakat Bali. Ke pendatang boleh datang ke Bali nika, ampun bek nika. Jangan sampai tiang atau kita sebagai masyarakat Bali lokal nika sampai jadi penonton di tanah pedidi nika ampun diusahakan nika kalau bisa digunakan tanah Bali ini untuk kegiatan yang berguna dan bermanfaat nika ampun. Misalnya punya lahan nika digunakan nika. Karena kan nika persaingan nika tempat kerja nika, kerja nika kan persaingan pariwisata nika ampun banyak orang-orang kan istilahnya seperti pariwisata di Bali itu kan sudah terkenal nika ampun karena nika mungkin banyak masyarakat luar Bali mungkin yang datang ke Bali nika untuk mencari pekerjaan nika di Bali nika masyarakat lokal nika ané pedalem nika ampun. Pedalem, ya. Karena masyarakat lokal kan harusnya nika megaé di Bali nika ampun. Ya, harusnya raga megaé di tanah raga pedidi. Nunas istilahnya nunas merta uling tanah pedidi gitu. Makanya pidan ada subak segala macam gitu. Di Pejeng kan kéné UNESCO itu kan subak masih. Nggih, masuk subak nika. Di Pakerisan. Tukad Pakerisan. Tukad Pakerisan. Oh, masuk UNESCO. Masuk, masuk UNESCO. Karena nika Tukad Pakerisan nika, né tiang nawang nika. Sing né delod né sebenarnya Pakerisan lah. Nika ampun adan jalan nika. Amun Tukad Pakerisan nika. Pakerisan asli, Mas. Oh, ané asli, ané asli. Nika Tukad Pakerisan nika, ampun né tiang nawang nika, tukad nika panjang nika. Dan konon katanya nika sampai ke Tirta Empul. Karena Oké, oké, nah, apa dana, aliran sungai. Huluné sih. Nggih, mungkin nika. Uluané gitu. Nggih. Karena nika ampun tiang, mungkin kalau telusuri mungkin tidak mungkin nika, karena kan aliran sungai nika panjang nika. Konon katanya mungkin tembus nika. Tembus. Nah, sebenarnya budaya Bali ini kan budaya agraris sebenarnya. Budaya agraris, makanya ada subak, ada Tri Hita Karana gitu. Ada yéh gitu. Iya. Ada iklan yéh di dantang. Ah, tawang, tawang. Ada di radio. Di Bali TV biasanya. Mara lekad yéh orang. Iya. Yéh muani. Yéh muani. Yéh lo. Yéh saget suba bajang gitu terus. Yéh saget suba nganten. Yéh ba mati. Terus ya. Dan seterusnya nika. Iya, sebenarnya berarti. Jadi tiang ngelah sih pengalaman masih di Danau Tamblingan. Oh, Danau Tamblingan. Danau Tamblingan. Kan taén semua, taén semua kan. Nggih. Mata airnya itu kering. Oh, bekering. Mata airnya kering. Ugas 2 tahun lalu. 2 tahun lalu. Ugas duang tiban itu tiang kemo. Nu luung mata airnya. Nu apa dana? Nu jernih lah. Cuma nu gane ugas 2 bulan. Ah, bes yang ada benyat. Karena gunung di duur tuh be, anu, dadi be kapitalis, be. Nggih. Dadi kafe, dadi Digunakan nika sekitar area nika. Di gunung-gunung tadi bukitan. Iya, kene dah. Bali ini kan pulau cenik gitu. Artinya bedik kan alasnya gugul. Cenik ba ya gitu. Lan Jawa misalnya atau Kalimantan kan luas. Linggah. Nggih, linggah nika. Gitu. Misalnya Bali masalahnya delod-delodnya be batu kapur. Dajan-dajannya be cupit gitu kan, leleng. Nah, jadi hutannya atau alasnya kan jadi aset utama gitu. Men jani di ngomong-ngomong nih tentang COVID masih. Tapi sambilang nih, jani Nggih. Yén ngayah di banjar gitu, atau madat gitu, normal kan? Ampun untuk tiang, nika daerah tiang, nika untuk ngayah, nika dibatasi nika ampun untuk keamanan nika masih ampun kan. Kecuali yang berkepentingan nika mara dadi yang menten tidak penting sekali nika untuk saat ini jangan. Nika ampun kepentingan yang sangat penting nika boleh, cuman kan dengan protokol kesehatan nika ampun yang mendesak nika ngidang, tapi untuk yang tidak begitu mendesak nika mungkin nanti setelah keadaan nika normal ampun untuk saat ini. Tapi untuk di kampung di Pejeng linggah kene umah itu, umah gede maksudnya. Tiang nggih balé dangin, balé delod, balé kaja nika. Sahne. Tapi anu ya, umah kan istilah Bali ya. Nggih, istilah Bali masih secara ukiran nika ampun. Pintu ukiran nika. Skori. Nggih, secara biasa gitu lah di Gianyar. Nggih, secara Mas seni. Gianyar kan gumi seni Gianyar. Oh, gumi. Amun Seririt sing ada keto-keto. Seririt itu gumi apa nah? Gumi panes. Sing ada. Gumi anggur gitu. Gumi anggur. Men dadi minuman panes lah. Tapi bahasanya seni-seni itu. Pak Madé Sanggra, Madé Sanggra sih, Madé Sanggra uling di anu, uling di Gianyar. Iya. Nama Madé Sanggra? Nanti ya, ling ten di Begini, anu apa namanya, pun ten kari sastrawan Bali. Neng anu, nengai buku bahasa Bali itu, Sora Singgih bahasa Bali. Aduh, kejadian pidan man di bukunya. Ketut Rida. Tiang taén ningeh gitu. Liu, nah, uli Seririt makejang tuh. Oh, uli Seririt. Nengai Sor Singgih bahasa Bali itu uli Seririt. Tapi anak Seririt biasanya bahasa. Tapi uniknya gitu. Ya. Itu di Seririt. Cuman yang di kampung di Seririt tuh linggah kan ya tanahnya. Oh, sing linggah, sing umah. Biasanya anu mepet-mepet tuh. Mepet-mepet. Oh. Mepet-mepet. Jani kan pidan dugas cenik kan raga nu inget tuh. Apa adané di jumah tuh ada apa ada tegal gitu. Melali tegal ke pak umah tuh loh. Tapi karena jani bo telah bo tegal tuh bo dadi umah, umah rerama, umah nyama-nyama, bo dadiang umah lah. Pidan dugas cenik inget gajan nu nulung lah pemandangan nu alami gitu kan. Pak kén tukad di kreteg yang di Sekelod tuh loh. Di jembatan di Sekelod tuh jani bo telah bo makejangun bangunan karena bo sing ada lahan gituin. Sing ngidang bo cocok tanam atau apa gitu loh. Bo telah bo makejang bo dadi bangunan, dikontrakkan dan segala macam. Ini kan fakta sih gitu. Iya, fakta. Jadi raga kan fakta saja kan. Pas Covid ini raga anu bener apa? Karena raga bas tergantung ya pariwisata. Itu kan tanahnya jani aduh kija jani laku jani kayak. Itu kan keadaan ke depan nika kita kan tidak tahu seperti apa ke depan nika. Mungkin ya dengan keadaan seperti nika nggak jadikan pelajaran ampun supaya ngidang manfaatkan potensi lokal nika dikembangkan nika istilahnya supaya ekonomi bergerak nika, tapi tidak dengan satu bidang saja nika. Misal kalau misalnya bisa bergerak nika pariwisata, ekonomi lokal nika buah nika atau pertanian nika ketiga nika bergerak nika kembali sungkara nika untuk perekonomian ampun tumbuh nika perlahan-lahan. Oh, biasa nak liu masih buah-buahan Bali né ané langka, maksudnya sing langka, ané unik. Apa buah bekul? Oh, buah bekul tawang. Tawang, nu lumrah. Nggih, buah bekul. Buah utuh? Nah, buah utuh apa tuh? Tiang ten uning tiang. Tumben ya, buah utuh. Buah utuh. Maksudnya buah utuh. Sajan buah utuh apa tuh? Nangka nawang, nangka nawang kan? Tiang. Nangka. Ah, nangka nawang kan? Tawang, nangka nawang. Timbul nawang. Tawang. Timbul nawang. Utuh tuh patut cara nangka tapi cenik ya. Warnanya nika. Warnanya anu, warnanya agak coklat. Agak coklat, yang buka tuh persis cara nangka misi batu, misi cara nangka goban ya. Oh, cuman ya agak masem gitu, masem. Sinin basan rujak, biasanya campur di rujak, lebih enak. Oh, iya. Tiang ten nawang ke buah nika. Itu langka tuh, tiang. Oh, langka nika. Tiang coba, tiang sampai ke kebun raya ngidih bibit utuh sing nawang utuh ya. Punya napi nika, Pak, gitu kan. Nika langka nika ampun nak ke ten onyang nawang nika. Biasanya pidan nak di Abiansemal tuh ngajanang. Atau di Klungkung ngajanang tuh biasanya liu nak ngadep utuh gitu. Biasanya tanya-tanya di jalan-jalan. Jadi saya ngada sih. Tiang paling ngalih. Tiang di kemarin nawang nika ampun buah utuh nika kemarin dingeh nika. Buah anu? Buah sentul. Sentul. Sentul asalnya di Jawa, mara ada sentul. Sing di Bali tuh. Buah sentul sing tawang. Tiang taén ningeh. Apa madan buah sentul? Tiang taén ningeh, cuman untuk bentuk ni nika tiang sap no nika zaman cenik ada nak ngadep atau nak maan nika. Cuman tiang uning untuk jani nika goba, bentuk dan goban buah nggih nika. Cara rambutan sing apa cara sing. Buah sentul. Tiang maan dar buah sentul pidan geus cenik, cuman anune mebah kenen punyane. Ya, punah ya jani di desa ya. Buah apa ben ada? Buah wani nama? Poh. Wani, wani. Poh wani. Oh, di Buleleng apa adané? Poh wani. Poh wani. Poh kan masuk poh ya. Wani putih, oh. Nggih, ya. Nggih. Wani. Nggih, wani ya nawang. Agak-agak masem deh. Nggih. Berserat. Putih nika. Cuma pas liu ini masih. Nah, jangan nasi biasa. Nggih, karena asam nika agak keras nika men terlalu banyak. Itu buah-buah lokal sebenarnya gitu. Ini buluan kan nawang. Buluan. Nah, weh, itu Buleleng tuh. Buleleng. Tuh, pinggir jalan tuh liu. Nak ngadep. Geus nih beli, Bu, beli buluan, Bu. Ji kuda nika gitu. Di iya dane di Sungbiu. Sungbiu, oh. Nah, beli jadi setali, Bu, gitu. Nah, harga Badungnya kanggon. Mau kresek mun bawa bodak man. Mbok man. Ijo apa jani? Kepikir tiang-tiang gitu. Buah anu apa namanya? Apa? Buah pundung nawang kan. Pundung nawang. Jangan di punapi biasanya. Ini saya ada nang lah punapi. Nika di Pejeng kan nang lah punapi. Ten uning amun tiang nika asalnya sih. Di Bungut Paon tuh biasanya. Nah, Ponapi. Oh, Ponapi ya, Ponapi. Ponapi adanya yang di Oh, sebelum ada. Apa adanya itu nah? Amun di Gianyar nggih Ponapi, adanya, Ponapi adanya. Bungut Paon apa? Bungut Paon, oh, Bungut Paon namanya. Bungut Paon. Ah, Bungut Paon. Oh, di Bungut Paon. Itu Punapi ya, Dan? Oh, yang sing Punapi. Sing Punapi. Ya. Pun api. Nggih, dua kata nika. Pun api. Nggih. Oh. Itu Paon api. Yang Buleleng ngomong Bungut Paon ada. Ini Bungut Paon sih masih, cuman nak Punapi gitu. Jangan di Lengatan ya, no, Lengatan. Di apa nih? Lengatan tuh di duur tongos nyakan tuh ada kini biasanya tongos sajang panci, tongos apa tuh cara tradisional. Oh, iya, iya. Iya, iya. Nah, itu biasanya di itu begantungnya ke pundung gitu. Nyana kan kena andus. Kena andus ya, nika nggih perlahan-lahan dengan andus. Manis be ya gitu. Oke, itu. Itu nyekap ke pundung. Sing nyobain buah gitu. Nika nyekap tradisional nika ampun nika. Cuma untuk jani nika agak kewah nika ngalih. Sing apa napi. Nggih, itu ngeranang nika mungkin. Pun apiné be dadi gas ya, kletek-kletek dengan ndeh we ya. Pun ke pundung. Bos keliwat kini soalnya. Buah apa benar buah di Bali tuh, buah sentul bekul, buah kiswa, dan buah sing kiswa. Kok kiswa? Buah kasta. Buah kasta. Nah, nak Jembrana mana nawang biasanya buah kasta? Nika lokal nika buah. Lokal tuh buah. Sebenarnya yang adep tuh terkenal lah dia. Adi gitu. Turis-turis nak demen ya buah-buah tradisional. Jadi tiang lah timbal-timbal turis di luar negeri tuh. Ini ke Bali tuh pasti kene buah-buah Bali tadi. Sehingga ya buah pir, buah pir itu kan sudah ada nika ampun, tidak unik istilah nika ampun di Bali. Iya, padahal raga jani kan di Bali itu malah demen ya buah pir, buah ya, malah impor. Iya, buah impor nika. Gitu-gitu. Padahal turis-turis tuh nih wisatawan tuh demenan ya buah tradisional. Iya. Karena nika lebih ke pengalaman untuk mencicipi buah baru. Ampun nika buah tradisional Bali kan di Bali ya manten nika tidak ada di tempat lain nika. Karena buah tropis kan daerah turis-turis kan sing ngelah ya, karena dia lebih ke musim dingin dan segala macam. Jadi buah tropis kan sing ada lah orang begitu. Gatep nama? Gatep. Ah, ini kan buah gatep. Buah gatep. Tapi yang gini gatep. Semakin mrika semakin tain, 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 tain. Dingeh tain, dingeh tain. Bentuknya sing tawang. Gatep, gatep tuh ini di Tiara ada jadi. Buah gatep betul. Dan dingeh tain cuman dingeh tain, buah gatep. Jangga? Jangga sing. Jangga, jangga tuh anu, gadung. Nah, bukan gadung. Buah apa gadung? Gadung, gadung tuh yang buah, gadung tuh umbi. Oh, masuk umbi. Masuk, oh, masuk umbi. Orang-orang pidan nak jangga kan itu. Yen yang lah jangga jumahnya berarti sugih gitu. Orang zaman-zaman sing luung. Nggih, zaman pidan nika, zaman pidan. PKI, G30S tuh ke bawah lah tahun 50, 40 kan. Yen bong lah jangga ya, nyidang be hidup gitu. Artinya ngelah lah orang. Misalnya orang berkecukupan nika istilahnya. Berkecukupan ya, ya, jadi, ya. Atau cara jani ngelah baas gitu. Pidan jangga tuh campur baas, kadang-kadang jangga tuh ajeng aja jangga den gitu. Ah, jangga nih anu umbi cuman gadung, adanya gadung. Ya merambat ya, cuman bunganya nyi gitu. Jadi yang maturan sebenarnya. Cuman jani kapan nak nawang jangga? Ya, raga pedidi sing nawang. Cuman ya, namanya kan sela gitu. Sela, ya. Sela, nggih. Nah, ini gadungnya cara sela ya, cara keladi ya. Persis nih. Asalnya cara mirip cara gitu. Oh, cara sejenis tuh. Nah, obat sebenarnya tuh. Cuman yen langsung jadi lablab, ngelengehin ya. Oh, gitu. Berbahaya berarti. Sing ya anu, sing ya keracunan, man. Cuma agak lempuyangan kan, mana? Oh, nika agak ampun dikonsumsi nika tidak berlebih, amun konsumsi berlebihan nika berefek nika nggih. Nika buah mirip nika. Bang, gitu. Nggih. Cuman untuk pang netral jadi racun gitu, mem ya malu gitu. Oh. Mem di kenene di, apa adanya, di pamor, ya pamor. Ya, pamor. Ya, pamor. Ya, pamor gitu, mem. Jadi kerupuk betul dah nih, yang goreng ya gitu. Gadung. Nika kan dipotong malu nika, ampun direbus nika, nggih, setelah nika mungkin racunnya hilang, nika mara digoreng nika. Nggih, lebih aman nika, ampun. Aman, ya. Gitu. Jadi sebenarnya entik-entikan Bali, sebenarnya pertiwi Bali ini murah hati sih gitu. Saja. Cuman ragane demen barang-barang impor. Iya, nika tidak memanfaatkan nika, dimanfaatkan dalam artian nika gumi nika apa nih, gumi isine nika ya digunakan setelah nika. Gitu. Nah, jani kene nih, beseduk nih. Ya, suksma kene nah berbagi. Astungkara yang ada galah manipuan, idang metemu bin gitu. Nggih. Pasti, pasti. Pasti nika. Nah, suksma niki pamiarsa sareng sami. Suksma mawali. Tiang suksma mawali nika. Anda di, uling Gianyar wenten, uling Seririt wenten, tiang nak campur-campur dialek tiang. Tiang nak mekelu masih di Buleleng pidan, sekitar 8 tiban tiang di Buleleng. Makanya yen tiang ke Badung, jani logat tiang len, sing cara Badung asli gitu. Mencampur nika. Cara Buleleng gitu. Ke di Buleleng ya bingung masih dialek, aduh, sap ya dialek Buleleng. Ya, nika pun unik nih bahasa Bali nih, pemirsa. Mugi-mugi aja podcast bahasa Bali niki mresidang nincapang bahasa Bali druene. Tur nglestariang kawentenan bahasa Bali druene niki, ampunang niki campur-campur bahasane, wenten bahasa halus, wenten bahasa Buleleng. Nah, sami-sami pada unik niki, sane pinih penting mangkin iraga tetep masawitra, tetep iraga dados nak Bali nglestariang budaya, bahasa lan sastra Baline. Mugi-mugi rahayu sareng sami, mugi-mugi wenten kawigunannyane. Titiang Gus Arya sareng Tiang Gede. Tiang Surya. Putu Surya, nggih. Nggih, tiang Surya. Pamit dumun, sineb titiang untuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Ti Om, Ti Om, Ti Om, Ti Om, Ti Om.